Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi ja'ala syahra Ramadan syahrul mubarak wa syahrul maghfirah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwanul muslimin wal muslimat, sidang jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. De'gaga sipato ripapole ri lalenna iye wenni mabbarakkaewe, sangadinna ripamegai asukkuruketta tenrigangka ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang maraja naripakarajai, Puang matanre naripatanrei, Puang malebbi naripakalebbiri, Puang maraja akkamase ri atanna namasero masei. Nassabari alhamdulillah wa syukurillah, malam hari ini kita bersama-sama hadir ri masijidna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di malam yang keenam bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan, insya Allah, sininna puasata mappammula hari pertama sampai tadi, insya Allah, senantiasa dilipatgandakan pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare, insya Allah, saba nassabari nariaddampengeng maneng sininna dosa-dosata, baik dosa-dosa maddiolota makkotoparo dosa-dosa maddimunritta. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadir. Oleh karena itu, marilah kita bersama-sama bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan, insya Allah, barakka'na salawatta lao ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam menjadi bukti betapa cintanya kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga mudah-mudahan, insya Allah, di hari kemudian, di yaumil qiyamah nantinya, engka manekki lolongengngi syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat sidang jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, marilah kita senantiasa betul-betul ipakkeguna madeceng iye ulengnge, iyanaritu bulan suci Ramadan, karena bulan ini adalah merupakan bulan spesial umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya bulan ini dinamakan syahrul ummati, ulenna umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dan bisa jadi maelo mopi mappuasa to pemeng. Akan tetapi karena kehendak Allah, yang namanya kematian itu issenna Puang Allah Ta'ala. Bisa jadi hari ini, malam hari ini kita masih sehat, tapi besok, minggu depan, atau tahun depan tidak ada jaminan lagi kita masih bisa sholat di tempat ini. Bisa jadi adalah Ramadan ini adalah merupakan Ramadan terakhir kita. Oleh sebab itu, marilah kita senantiasa dengan hadirnya bulan suci Ramadan, kita isi berbagai macam amaliah di dalamnya. Kita perbanyak membaca Al-Quran, kita memperbanyak sedekah di dalam bulan Ramadan. Idi masagenaiwi, ipanre to malupu'e dengan cara mappabukaki ri lalenna uleng Ramalang. Sehingga betul-betul Ramadan ini menjadi bulan spesial untuk kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah. Sehingga suatu ketika seorang sahabat bertanya kepada Abdullah bin Abbas. Sahabat ini makkutanai ri pangulutta Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ini adalah merupakan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Abbas bin Abdul Muttalib adalah paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat ini bertanya kepada Abdullah bin Abbas dengan tiga pertanyaan. Yang pertama, tegaro naseng esso kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala? Lalu mappebali Abdullah bin Abbas, na iya esso kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala iyanaritu esso Jumae. Nasaba iyaro esso Jumae adalah merupakan sayyidul ayyam, pangulunna sininna essoe. Jaji narekko to mabbicara ri sesena riasengnge esso, mappammula essona Aseneng lettu essona Aha, termasuk manengngi makessing ri sesena Puang Allah Ta'ala. Naiyakiya belum tentu makessing ri seseta idi rupa tauwe. Salah satu buktinya, terkadang idi rupa tauwe ketika meloki laksanakan seddi hajatan, eloki mappabotting, eloki mappakulawi, eloki lecce bola, dan lain-lain sebagainya. Terkadang mupa, engka mupa esso ricecce ri seseta idi rupa tauwe. Terkadang mupa ritanro-tanro iyaro essoe, yasengngi makonja, yasengngi siabbokoreng, yasengngi esso uju, dan lain sebagainya. Padahal parellu ripahang madeceng makkeda iyatu essoe makessing maneng napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiyakiya salah satu hari yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah hari Jumat. Makanya ri lalenna iyatu esso Jumae engka tu wettu kotu, iyaro wettue cinampe ladde'ni bawang. Allah merahasiakan kapan waktunya itu. Makanya ketika hari Jumat, marilah kita mempergunakan sebaik-baiknya. Karena hari Jumat itu engka seddi wettu kotu, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berdoa di waktu itu, maka doanya langsung diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di dalam Al-Quran surah Al-Jumu'ah, Allah menegaskan, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna tau mateppe'e, tau mateppe'e minobbi Puang Allah Ta'ala, de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhan nas," e sininna rupa tauwe. Nah, terkadang esso Jumat, menreni pakkatobbae, sibuk moto maccarita. Menreni pakkatobbae, sibuk matoi ri tokona. Menreni pakkatobbae, sibuk matoi ri kantoro'na. Kenapa? Nasaba de napahangi pangobbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fas'au ila dzikrillah." Pada appari-pari ro maringerang lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, makkutanai sahabat lao ri Abdullah bin Abbas, "Tegaro naseng uleng kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala?" Lalu Abdullah bin Abbas menjawab pertanyaan sahabat tersebut. Makkedai Abdullah bin Abbas, "Na iya uleng kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu bulan suci Ramadan." Ramadan ini adalah merupakan bulan berkah. Ramadan ini adalah merupakan bulan ampunan. Makanya Ramadan itu punnaiwi lima huruf. Di antara lima huruf ini engka maneng pabbettuanna. Yang pertama ada namanya huruf ra. De naulle mancaji Ramadan ke narekko de gaga huruf ra-na. Apa itu huruf ra? Iyanaritu rahmah. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi pammasena Puang Allah Ta'ala napatabbolo-bolo ri lalenna uleng Ramalang. Yang kedua huruf mim, iyanaritu maghfiratullah. Iyanaritu addampenna Puang Allah Ta'ala. Barang siapa yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memohon ampun kepada Allah, insya Allah dosana selama 11 bulan di luar bulan suci Ramadan, maringang mi naddampenna Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, huruf dha. Apa itu huruf dha? Iyanaritu dhafullah. appaleccu-leccunna Puang Allah Ta'ala. Jaji sininna pakkasiwiang engkae ripapole ri lalenna uleng Ramalangnge, baik amalan sunnah, napalebbi-lebbi Puang Allah Ta'ala. Begitu pula amalan-amalan yang lain. Makanya yang paling terbaik selain daripada puasa di dalam bulan suci Ramadan, iyanaritu perbanyak membaca Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Sikessi-kessinna itemmeki akurangnge ri lalenna uleng Ramalang. Karena bulan Ramadan itu ada beberapa keistimewaan nataro Puang Allah Ta'ala yang tidak sama sekali diberikan kepada umat-umat yang terdahulu, nabi-nabi yang terdahulu. Makanya maega nabi melo mancaji umma ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasaba naseng ri lalenna uleng Ramalang, di situlah pertama-tama Al-Quran diturunkan, iyanaritu malam 17 Ramadan, atau dengan kata lain malam Nuzulul Quran. Yang kedua, di dalam bulan suci Ramadan, Allah turunkan satu malam, di mana malam itu dijelaskan dalam surah Al-Qadar. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Maka dia Puang Allah Ta'ala, "Inna anzalnahu," majeppu, anzalnahu fi lailatul qadar. Napaturungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala fi lailatul qadar, iyanaritu wenni masero malebbi. Wa ma adraka ma lailatul qadar? Apakah itu malam Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Seddi wenni masero lebbi na iya sisebbuewe uleng, jamaah yang dimuliakan Allah. Yang ketiga, makkutana si sahabat, "Tegaro naseng amala kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala?" Mappebali Abdullah bin Abbas, "Na iya amala kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajangnge." Iyewe sempajangnge merupakan amal yang pertama dihisab di hari kemudian. Iyaro puasata uli'nami, iyaro sekke'ta uli'nami. Saya kasih contoh. Salat itu nilainya satu. Zakat itu nilainya nol. Puasa itu nilainya nol. Membaca Al-Quran nilainya nol. Kalau saya tanya, narekko sisebbu nolo sideppe-deppe de gaga seddi yolona, makkeguna ga iyaro noloe? Tentu jawabannya de nakkeguna. Tapi namuni seddi bawang nolo, narekko engka mua seddi yolona, tentu makkeguna iyaro noloe. Artinya apa? De gaga guna-gunana narekko siladdeki mallufu-lufu mappuasa ri lalenna uleng Ramalang, narekko tama wettu sempajangnge na de to massempajang, de to naparessa Puang Allah Ta'ala puasata, de naparessa Puang Allah Ta'ala sekke'ta, narekko de najaji sempajatta ri lalenna uleng Ramalang. Jamaah yang dimuliakan Allah, de namaitta purana ritanai pangulutta Abdullah bin Abbas. Kemudian engka kareba makkedai pangulutta Abdullah bin Abbas meninggal dunia, lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Lalu kemudian sahabat tersebut pindah kepada Ali bin Abi Thalib. Makkutana ri Ali bin Abi Thalib nasaba tellu fakkutana. Persis apa yang ditanyakan kepada Abdullah bin Abbas. Makkeda iyaro sahabat e, "Ya Ali bin Abi Thalib, tegaro naseng esso kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala?" Mappebali pangulutta Ali bin Abi Thalib, "Na iya esso kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu esso ri onroiye mate nasibawai husnul khatimah." Iyanatu naseng esso kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bagaimana di akhir hayat kita, kita mampu meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Kita meninggal dalam keadaan beriman kepada Allah. Iyanatu naseng esso kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, makkutana si sahabat e lao ri pangulutta Ali bin Abi Thalib, "Tega tosi naseng uleng kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala?" Lalu Ali bin Abi Thalib menjawab pertanyaan sahabat tersebut, "Na iya uleng kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu uleng ri onroiye toba lao ri Puang Allah Ta'ala." Iyaro ulengnge napancajia Puang Allah Ta'ala makessing maneng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Baik bulan Syawal, baik bulan Rajab, baik bulan Sya'ban, begitu pula bulan Ramadan, engka manengngi malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yang penting dengan catatan engka mukki ri lalenna iyaro ulengnge simata toba lao ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu uleng makessing ri seseta. Namuni engkaki ri lalenna uleng Ramalang narekko de rionroi toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipappada-pada mui uleng Ramalang sibawa tania uleng Ramalang, maka bulan tersebut detto namakessing ri seseta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba memang pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkedai esso kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu esso Juma'e, nennia wenni kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu wenni Lailatul Qadar. Uleng kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu bulan suci Ramadan. Kemudian yang terakhir, makkutanai sahabat lao ri Pangulutta Ali bin Abi Thalib, tega tosi naseng amala kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala? Denre jawabanna Pangulutta Abdullah bin Abbas, amala kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala iyanaritu sempajangnge. Na iyakiya Pangulutta Ali bin Abi Thalib menjawab, na iya amala kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala iyanaritu amala iya natarimaewe Puang Allah Ta'ala. Yang menjadi pertanyaan sekarang ini, engkaga pale amala de natarima Puang Allah Ta'ala? Jawabanna, maega ladde amala de natarima Puang Allah Ta'ala. Salah satu contohnya, kita bersedekah di dalam bulan suci Ramadan. Engkaki massidekka, melo'mi riaseng to sugi. Engkaki bersedekah, engka penyakit ria ri lalenna. Betul Anda bersedekah, tapi Anda bersedekah bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka engkani massidekka, na iyakiya iyaro passidekkata de natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika ingin melakukan suatu ibadah, perbaiki niat kita. Apakah betul-betul karena Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang kedua, ketika kita melaksanakan suatu amalan, apakah betul-betul kita ikhlas? De gaga riakkattai sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadir. Kemudian yang terakhir, idi sitongenna tau engkewe hadere ri lalenna iya wenniwe, termasukki tau mufe. Kenapa saya katakan termasukki tau mufe maneng? Nasaba makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tettongengngi sempajang tarawena ri wenninna, nakarana teppe simata-mata lao ri Puang Allah Ta'ala, wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Riaddampengeng manengngi sininna dosa-dosana. Dan insya Allah, mudah-mudahan barakka'na uleng Ramalang engkaki mapaccing, kenna siseng apaccingetta, apaccingenna anak lolo mula jajiwi pole ri babuana indona, jamaah yang dimuliakan Allah. Mungkin inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan, insya Allah, engkaki betul-betul melaksanakan ibadah di dalam bulan suci Ramadan, agar senantiasa Allah lipat gandakan segala pahala yang kita lakukan. Dan insya Allah, mudah-mudahan addampengeng manengngi dosa-dosata Puang Allah Ta'ala, sehingga engkaki mapaccing secara lahiriah, begitu pula secara batiniah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.